Brick Hardware. Reach new heights. Bienvenue chez I Am Computers. La kot nou ena le plezir pou prezant zot enn mikro an se moman. Kouma zot trouve, regard, ena bann difil la ki avek mwa. Sa mikro la, li doub, de personn kapav servi li anmemtan. Nou apel sa Boya. Ou pe trouve lor sa ti bwat la finn ekrir, e ena osi I Am Computer. Sa mikro la, de personn kapav koze alafwa. Tann sa Zilwa, ena enn nouvo pizza kot Domino's. 100% mozzarella e touzour prepare avek nou ingredian de kalite, nou nouvo Chicken Honey Mustard pou epat zot par so gou tamam net. Itiliz nou kod NEW30 e gagn enn discount 30%. Il y a différentes façons de dire au revoir. Il y a les au revoir de près, de loin, ceux qui resteront gravés à jamais, les réconfortants, les déchirants, et puis il y a celui qu'on ne dira qu'une fois. Dire au revoir n'est jamais facile. C'est pour cela que Valère Undertaker Funeral Services vous assistera avec son équipe attentive et réactive. Huit succursales et trois chapelles ardentes disponibles à travers l'île. 60 ans à votre service. Valère Undertaker Funeral Services, notre famille pour la vôtre. Hotline 86 24 7. Tann sa Zilwa, ena enn nouvo pizza kot Domino's. 100% mozzarella e touzour prepare avek nou ingredian de kalite, nou nouvo Chicken Honey Mustard pou epat zot par so gou tamam net. Itiliz nou kod NEW30 e gagn enn discount 30%. If water leaking through masonry walls is a problem in and around your home, use a paint that stops water. Drylok. My masonry waterproofing paint goes on easy, right from the can. Drylok penetrates the pores and expands as it dries to become a part of your wall. And it's guaranteed to stop water. You can see it stop water. Look for this display at a dealer near you. Zot pou rapel, le 1er zilie, Sherry Singh ti alege ki Premie Minis ti met presion lor li pou permet enn third party gagn akse a nou trafik internet. Si Sherry Singh ti evok enn tantativ de sniffing, Premie Minis, de so kote, ti dir ki sete sinpleman enn survey. Par laswit, Sherry Singh ti afirme ki survey la an limem li ilegal. Zordi, Radio Plus pou vinn montre zot prev a lapwi ki finn pase dan Baie Jacotet le 15 avril 2022. Eski enn tiers parti finn rant dan nou trafik internet? Eski zot finn instal bann ekipman? Eski zot finn kapte bann done personel? O moman ki nou finn gagn sa bann nouvo eleman la, nou finn rankontre lex-CEO de Mauritius Telecom pou verifie sertin linformasion ki ena dan lakle USB ki nou sours finn donn nou. Nou finn, par laswit, invit Sherry Singh pou komant sa bann prev la. E ce n'est que ce matin ki Sherry Singh finn aksepte nou linvitasion. Sherry Singh, bonswar. Bonswar Nawaz e bonswar a tout lapopilasion. L'acte 3. C'est bien, ou tre sourian, mwin krispe, kom touzour. Sherry Singh, zordi, nou pa pou rant dan 10 zafer. Nou konsantre lor Baie Jacotet. Se sa le bi de sa lemision, hein. Ziska ler tou dimoun ti pe atann material evidence, prev, documentary evidence, recording. Mo bizin dir ki Radio Plus ena sa bann material evidence la. Biensir, ena kelke verifikasion ki nou'nn fer. E ofiramezir ki sa lemision la progrese, nou pou montre nou lodians e a oumem seki nou ena. Me dabor, li bon nou fer enn recap, enn kronolozi de tout lafer. Lafer remont a 21 oktob 2021. Deziem letap, 22 desam 2021, e lavey Nwel, ou reponn bann korespondans ki ti adres ou. Rapidman, fer nou enn recap sa trwa dat la. Sa trwa dat la, li inportan. 21 oktob, 22 desam, 24 desam. Mersi Nawaz. Mo koumans avek enn ti kontex avan. Ou kone, e mo kontan ki ou'nn dir li, ki nou pou al direk sur le sujet, parski, kouma ou kone, ou konsian, e mwa osi mo konsian, ena enn gran latant du piblik. Zot nepli anvi trouv nou reye, zot anvi swa nou met gol, swa nou al lakaz. Alor, mersi pou invitasion ki pou ed mwa klarifie sertenn zafer. An dot, ena de trwa kestion kan mo pe koze ek bann dimoun, e ki bann dimoun inn fer mwa konpran, se ki, enn fwa pou tout, zot anvi konpran si Premie Minis inn koz manti, ou si mwa mo'nn koz manti. Dezieman, eski sa survey ki'nn fer la ti gagn drwa fer? E trwaziemman, ki ete sa survey la? Alor, mo espere ki atraver nou interaksion se swar, ki piblik pou resi ariv a enn konklizion kler e net lor sa ki'nn arive. Mo koumans avek kestion ki ou'nn poze, ou pe demann mwa le 21 oktob, le 22 desam e le 24. Ou kone, sa se enn lexanp extraordiner parski, ou kone, kifer mo pa'nn kapav tir sertenn zafer oubien dir sertenn zafer. Mo'nn dir ou ki li pa zis inportan, parski kan mo'nn fer sa denonsiasion la, kouma mo'nn dir ou, li inportan pou nou pei, pou nou sekiriz nou pei, ki sa pa arive. E kifer mo pa ti kapav demontre sertenn dokiman, parski sa bann dokiman ki ou fek mansione an lokirans la, se bann dokiman ki konsidere sou sele, sekre deta. E si mwa mo devwal li, li enn ofans toutswit ki kapav fer aret mwa. Me le pli inportan, se pa kestion aret mwa ou pa. Le pli inportan, mo'nn deza dir, li pa zis inportan sa ki nou fer, me kouma nou fer li osi. Li'nn pran mwa boukou pasians ek boukou de retenu pou mo pa dir sertenn zafer, pa fer sertenn bann zafer, ni pou ofanse, ni pou al kont bann institision. Me erezman ki sa inn sorti dan parlman e sa permet mwa zordi vinn koz lor sa bann dokiman la. Alor, kouma ou kone, de fwa dan parlman, sete le 12 zilye, osi le 19 zilye, kan lider lopozision e dot manm. C'est le 5 juillet et le 19 juillet. C'est le 5. Ouais, le 12 juillet, le leader de l'opposition ti soufran, si mo pa tronpe, ti gagn Covid. Wi, me dan parlman, se pa le lider de lopozision, me ti poz li lakestion, ti poz Premie Minis lakestion. PMQT. Wi. Lor eski, depi kan li, mo okouran sa survey la. E li, li'nn dir a de repriz dan parlman ki mo okouran sa survey la depi 21 oktob. Inn gagn de let e la osi mo ti pe reziste. Mo pa konn si ou ena enn kopi bann let la. Wi. Me mwa, mo'nn tir bann kopi dan zournal. Wi. Ek se bann let inn depoze sa. Se sa, bann let ki'nn depoze. Dan parlman. Ya. Ek premie manti ki mo anvi highlight, se ki dan sa de let la, ou pou trouve ki li enn demann dinformasion lor Baie Jacotet, ek pena okenn plas ki'nn mansione eski pou ena enn survey oubien bizin fer enn survey. Request for information. Yes. Ou pou trouve ki pena sa soz la. Alor, sa se premie manti ki malerezman, inn koze dan parlman a de repriz. Ou le mo kontigne ou ena enn kestion lor le, zis apre ki arive? Non, mwa, mo mansionn sa trwa dat la, 21 oktob, 22 desam e 24 desam. Mo pa le ki nou tro perdi letan lor la, Sherry Singh. Vedir ou pwin ziska ler, dan tou sa bann korespondans ki ou'nn gagn la, pa'nn fer mansion de survey. Zame pa'nn fer mansion de survey, e mo let ki mo reponn le 24 desam demontre tou sa ki mo'nn dir, e ki montre rezistans ki mo ti ena, mem pa zis pou survey la, zis pou donn informasion, parski enn informasion sansib. Me kan mo'nn gagn konfirmasion depi PMO ki bizin reponn sa bann kestion la, lerla mo'nn reponn li. Ale, bottom line, nou pa rant dan tro boukou bann dat. Bottom line, ou pe dir nou ki zame ou'nn gagn request an ekri par rapor a enn survey ki bizin fer dan Baie Jacotet. Me Pravind Jugnauth, ena enn katriem dat set fwa si, ki nou'nn tande sa semenn la, Pravind Jugnauth fer mansion enn lot dat, le 12 avril 2022. Premie Minis inn evok sa dat la dan Parlman. Nou ekout li. On 12th of April 2022, the CEO of Mauritius Telecom was informed that a three-member technical team from India will field a survey mission to Baie Jacotet, Bel Ombre, between 13th and 15th April 2022, and he was requested to extend all necessary assistance to the team during the survey visit. La, Sherry Singh, nou ena enn problem la. Pravind Jugnauth pe dir le 12 avril finn avoy ou enn korespondans kot li fer mansion de survey e li finn demann ou donn tou bann fasilite pou fer sa survey la. Me sa let 12 avril la, zame ou pa'nn koz lor la. Efektivman, Nawaz, zame ou pa'nn koz lor la, parski mo pena okenn konesans sa let la. Let la pa existe? Avan mo vinn lor la, mo kapav dir ou kan premie fwa mo'nn trouv let la, se zisteman pandan lanket, kan mo'nn konfronte avek lalet. E mo'nn extrememan etone, ek mo'nn al check mo bann notes, et cetera, pou gete si mo, atansion, mo'nn fer enn erer, et cetera. Alor, sa let la, zame nou pa'nn resevwar, e mo le ou konpran ki arive normalman kan enn let koumsa vini. Kan enn let inportan depi PMO vini, li vinn sou sele ek li obligatwarman pas par enn registry, setadir ki nou not natirelman tou bann korespondans ki rantre kot nou. Wi, enn zanr de dispatch, nou apel sa. Exakteman, exakteman. Ek letan mo'nn al reverifie, ek erezman, kouma mo dir ou, mo ti pran sertenn prekosion pou gete sertenn prev, evidans ki mo kapav ena. Mo ti pran foto registry pandan sa peryod la de Mauritius Telecom pou gete si ena enn let de set sort inn vini. Donk, ou pe dir sa let 12 avril ki Premie Minis pe mansione la, zame sa let la inn aterir Mauritius Telecom? Swa sa let la zame pa'nn anvwaye par le PMO, swa se enn fabrikasion, mo pa kapav dir ou lekel, me antouka, sa ki sir, se ki zame nou'nn resevwar sa let la dan Mauritius Telecom, ni par email, ni par dispatch, setadir ki pou li rantre dan registry. Mo'nn amenn bann foto registry ki pou konsomasion mo pe donn li, pou gete ki pena okenn let de ce sort ki'nn rant a Mauritius Telecom sa dat la. Ou koumans mars ar prev, aster mo trouve. Zordi, lepep pe atann bann zafer konkre. Donk sa se dispatch book de Mauritius Telecom. Se registry, la ou li apel li dispatch book. Wi. Donk le 12 avril, wi, mo trouv RDA, enn procurement, efektivman, mo pa trouv PMO. Bon, mo pa kone si nou lodians anvi trouv sa registry la, be, nou kapav petet scan li, nou montre li apre. Wi, mwa, anfin, sa ki ou pe montre mwa la, li konfirme ki pena okenn korespondans de PMO. Wi, mo'nn donn ou tou bann record depi le 11 ziska le 15, ou pou trouve ki pena okenn let depi PMO ki'nn rantre pou zisteman dir nou ki ena enn survey. Sel zafer ki'nn arive, se zame pa'nn gagn okenn let ofisiel, se le 13. Anfet, mwa, mo ti fer enn erer lor dat la kan Misie Bala inn call mwa, se pa le 14, se le 13 ki li'nn call mwa, pou dir mwa ki ena enn delegasion ki'nn vini, e se le 14 ki mo'nn rankont ladelegasion indienn. Ok, sa ramenn nou a la fameuse réunion du 14 avril, kot le très fameux Misie Moustache ti prezan. Alor, rapidman, dekrir nou sa reynion la, kisannla ti prezan e ki ti diskite? Alor, kouma mo ti explik ou, setadir le 14, le matin, ena de personn ki'nn vini de PMO, setadir enn fonksioner avek le fameux Misie Moustache, ki'nn vini dan boardroom, e swit a zot, kan zot fini vini, mo'nn apel mo CTO osi pou vinn join nou. Vwala, alor, la mo pe trouv larezi pe montre bann zimaz, donk nou demann larezi, mo trouv larezi pe al enn tipe pli vit ki mwa, e dan enn ti moman, nou pou montre bann zimaz de Baie Jacotet. Donk, sa se premie eleman ki Radio Plus ena. Mo krwar bann kamarad dan rezi inpe prese pou al lakaz. Dan enn ti moman, nou pou montre sa bann zimaz la. Allons-y, étape par étape. Alor, donk, réunion du 14 avril. Wi, dan sa rankont la, setadir mo apel nou CTO, alor nou a kat, ena mwa, ena le CTO de Mauritius Telecom, anfin, mintnan l'ex-CTO, ena le misie Moustache ki le chef de la délégation technique e le fonksioner du PMO. Se la ki nou diskite, mo demann li, be, ki kalite survey li pe rod fer, letan li explik nou ki li pe rod fer enn, li demann kelke kestion avan, nou CTO demann li, be, sa bann informasion la, nou kapav donn ou, nou deza remet dan sa bann let ki nou deza anvwaye la, me kifer eski bizin enn survey fizik? Li explik nou ki li pou bizin fer enn intervansion fizik pou li kapav size up. Size up vedir pou li kapav gete ki kouma trafik la pe ete, pou li kone ki kalite lozisiel ek ekipman li pou bizin pou pli tar. Se la ki nou tou gagn enn premie sok ek ki mo dir li, ekoute, sa li pa posib parski ni lalwa permet sa, ni nou ena enn let formel lor la, ek li osi konsern enn consortium. Se pou tou sa bann rezon la, nou pa kapav fer li koumsa. Alor, mo pa pou kapav donn akse a Baie Jacotet pou fer sa. E mem le fonksioner, mo bizin dir, ki ti laba, li osi li dakor, mo CTO natirelman dakor, e nou tou inn dakor ki ok. E mo bizin dir ki le teknisien la, la inn dir nou ki, bon, sa li konsern zot gouvernman, pa nou, mo pena problem avek sa, e la reunion terminn koumsa. Ok, donk, ou'nn fer de la rezistans. Landime, 15 avril, 10h18. Wi. Le fameux phone call du Premier ministre. E Premie Minis inn konfirme, finn ena sa konversasion la. Vedir, avan la reunion du Conseil des ministres, li telefonn ou e zot gagn lager, sa ou ti'nn revele le 1er zilie kan ou ti lor sa plato la. E la osi, ou finn explik Premie Minis ki pa kapav donn akse pou bann rezon ki ou'nn deza fini mansione. Exactement. Donk, nou pa pou revinn lor la. Me selman, Sherry Singh, seki Pravind Jugnauth toultan pe dir, finalman, ou'nn donn akse. Absoliman, li indeniab. Wi. Ou kone, mo pa la pou, kouma dir, retir mo responsabilite dan sa ki'nn arive. Me mo'nn donn ou kontex dan lakel li'nn arive. Le Premie Minis, li osi minis de Linterier, li responsab sekirite. Sa ler la, li pe dir mwa, be, to bizin donn akse, landime nou pe ale, mo bizin reponn, e ki bann teknisien la, la zis la, demin zot pe parti, et cetera. So, time frame la ti bien short, li pa enn ler kot ou kapav kalkile akademikman, ou dir, ou kone ki lalwa dir, pa dir, et cetera. Malgre mo kone, me se sa ki mo'nn kree rezistans la, e se poukwa ki nou'nn gagn enn lager. E lerla mo'nn reflesi osi pou dir ki li telman inportan ek sa fason ki li pe insiste la. Zordi ou krwar, Nawaz, mo pe bizin explik sa saga la, ek mo pe al kont enn Premie Minis ek enn gouvernman, ou bizin imazine ki li pa fasil al kont enn masinri. Ou panse ki san prev, si mo ti nek vinn dir e nanye pa ti arive, ki li ti pou ena mem linpak? Kouma mo ti pou aret sa apre? Parski nanye pa ti pou arive. Wi, parski Premie Minis dir an avril kot ou valer ti ete ki fer ou pa'nn demisione. Ou version, se ki ou'nn bizin reste pou akimil bann prev. Li pa zis sa rezon la. Mo'nn reste pa zis pou akimil prev. Mo'nn reste parski, ou kone, se avek boukou de pasion ki mo'nn zer Mauritius Telecom. E li pa enn bato ki ou kapav nek kite koumsa. Ou bizin prepar lekip. Alor, sa ki mo'nn fer, se ena bann lansman ki extrememan inportan ek mo prezans dan sa lansman la, dan fason ki fer li. Par exanp, My.T Money, mo donn enn lexanp. Li telman teknik ek enn konsep ki mo'nn ed dirize a bon por, se ki li ti inportan ki pou mwa, mo terminn sa ki mo'nn koumanse, ek mo osi fini enn board ki mo'nn fini le 23. Alor, se pa zis parski mo'nn pran 6 semenn pou akimil prev. Bann prev la, se definitivman mo'nn gagn li within enn semenn ou 10 zour, mo'nn fini gagn akimil tou sa ki mo ti bizin. Pou ki si demin, zot bann la pou rod fer li, mo bizin kapav prevenir sa anver lepiblik. E ki mo ena rezon, ki mo ena tor, mo pa pe dir sa mwa. Parski dan sa moman la, mo'nn pran desizion ki mo ti ena pou pran, sou presion ki ena depi enn Premie Minis. Me kifer mo'nn reste osi, se pou mo ena pou konplet, mo tenir boukou a ker Mauritius Telecom. Alor, mo'nn gagn letan terminn mo bann lansman, e le 23, mo fer mo board, e enn semenn apre, mo'nn demisione. Ok, ok. Sa recap la, ou kone, mo osi mo enn tipe prese se swar. Vandredi, zot dir happy hour, ou kone, hein? Me mo permet ou fer sa recap la. Ale, vedir la, nou ariv 15 avril, phone call. Ena sertenn informasion ki ou'nn done, ki le gran piblik ti deza okouran, me li inportan kontekstializ bann zafer. La, apartir la, Sherry Singh, nou ariv 15 avril 2022. Taler enn ti mama, lekip avek le fame Misie Moustache pou desann dan Baie Jacotet la. Me mo ena enn kestion pou poz ou. Enn desant dan landing station kot ena kab SAFE. Enn landrwa otman sekirize sa. Mo common sense dir mwa, mo lozik dir mwa, pou desann laba, ou bizin gagn bann papie, bann permi, bann korespondans, ena bann instans regilatris, mo pa kone mwa, l'ICTA, whatever, sipoze gagn enn papie ki permet ou gagn akse a landing station. Mo kestion se, eski sa bann papie la ena, eski ena enn zafer an ekri ki permet zot, ki donn zot akse a sa landing station la? Parski ou ankor CEO, ou bizin kapav reponn sa kestion la. Non, malerezman, pa ti ena okenn papie. E avan mo vinn lor papie, mo fer ou lasintez de sa ki'nn arive. Premie zafer ki nou bizin konpran, alor, nou dir de zafer ki linn fini koz manti. Lot zafer ki mo anvi ki explike, se ki eski enn Premie Minis, mem pou enn rezon sekirite nasional, gagn drwa telefone pou donn akse a enn plas ki restricted, prohibited pou national security? Larepons e non. Wi, me la, ena enn zafer grav la, Sherry Singh. Wi. Ou pe dir mwa, sa lekip ki'nn desann dan landing station la, pena okenn otorizasion an ekri? Pena. Ou pe dir sa, ou kategorik lor la? Kategorik lor la. Sa inn fer lor enn phone call ki Premie Minis inn fer. Wi. Kot mwa, mo'nn donn akse, biensir. Setadir, mo'nn gagn enn phone call. Wi, vedir osi, ou ena ou par de responsabilite, wi, me Premie Minis telefonn CEO Mauritius Telecom, CEO Mauritius Telecom donn akse lor enn request verbal. Wi. Li grav sa. Li grav, parski li pa gagn drwa. Sa, se la premie soz. Me li al enpe pli lwin ki sa ankor. Mem si so departman Security Division, PMO, ti anvi fer sa request la, zot osi, zot ti pou bizin pas par bann prosedir. Alor, zot osi pa ti pou gagn drwa nek telefone pou dir, be, les nou al fer enn survey. Ki prosedir ti bizin swiv? Prosedir la, se ki, premierman, kan ou koz enn survey, mo explik ou sa ti bout la, li pou interesan parski boukou dimoun pa konpran ki kalite survey. Dizon, mwa, mo telefonn ou, mwa, mo dan PMO ou ninport kot sa, mo dir ou, Nawaz, mo ena pou vinn fer enn survey kot ou. Ki ou premie reflex? Ou premie reflex, se ou dir, be, ki survey ou pe vinn fer? Parski enn survey kapav kouma enn resansman. Setadir, vinn kot ou, li pe demann ou, be, konbien dimoun ena dan ou fami, konbien ena sesi, sela, pena problem. Aster, ena enn lot kalite survey ki dir, be, ou kone, mo bizin rant dan ou lakaz, check ou koneksion, gete si pa tou sekirite, et cetera. Enn lot kalite survey. Se enn lot kalite permision ki bizin la. Aster, mo dir ou, enn lot kalite survey ki arive dan sa ka la, se ki pa zis li rant dan lakaz, si ou ena enn kof-for, li check ou kof-for, li pran sa ki ena dan ou kof-for, li pran sa ki ena dan ou tirwar, li ale. Sa nepli enn survey lerla. Sa apel sa vol. Sa apel sa kokin. E tou sa bann kestion ou ti'nn poze Premie Minis, kan li ti pe dir ou sa? Mo pa'nn poz li dan sa fason la. Sa ki mo'nn explik li, se ki nou pena okenn kad lalwa, premierman, pou fer sa. Dezieman, nou ena enn consortium ki involve, parski kot SAFE Cable vini, ek nou ena enn repitasion internasional pou fer li. Ek trwazieman, pena okenn kominikasion formel, e ki nou tou pou gagn lamerdman. Mo'nn deza explik li a plizier repriz, lor tou bann zafer ki mo'nn dir li. Me bon, tousala inn mi de kote pou dir mwa, be, kontigne, get sa, bizin donn akse, sinon pou ena bann reperkision apre, et cetera. Alor, eski li ti gagn drwa telefone? Non. Eski Security Division ti gagn drwa fer li? Non. Trwaziem, ena enn kad lalwa ki petet kapav fer enn security audit. Savedir ou, be, ou kone, be, enn infrastriktir kritik sa. Tou infrastriktir ki kapav met enn lekonomi Moris azenou ou met lapopilasion an danze, li enn infrastriktir kritik ki defini dan le Cyber Crime and Cyber Security Act 2021. Right? Ena bann provizion ladan kot le regulatory body, setadir linstans regilatwar, kouma ICTA dan sa ka la, ki kapav dir, be, get sa, li enn infrastriktir kritik, be, nou bizin fer enn security audit laba. Me zot pa kapav fer li par telefonn. Li bien defini, li bien defini dan sa Act la, kot ena enn komite ki bizin set up. Sa komite la, li ekrir enn korespondans, apre pou vinn fer enn survey. Si ou ena pou fer enn survey ki vinn konekte kiksoz, ou bizin enn terms of reference, ou bizin vinn dir ki ou pe vinn fer. Li pa kapav aleatwar pou vinn dir, mo pe vinn fer enn survey, sorry. Parski tou seki ou pe dir mwa la, kifer mo pe trouv sa grav, mwa, parski taler enn ti moman, nou pou montre zot enn zafer an exklizivite. Deza, mo donn zot enn avangou. Se le rapor teknik ki ti arive le 15 avril dan Baie Jacotet. E la, se pa inikman bann teknisien Mauritius Telecom ki pe rantre la. Ena enn third party, enn etranze. E ou pe dir mwa pena papie? Wi, ou fek antam emision la, mo krwar depi kelke minit, ou fini fer mwa gagn de sok dan la ti moman la. Wi. Mo etone ek sa ti kouvertir ki ou'nn pase la. Wi. Plis ou pe dir enn rapor teknik. Wi. Me sapo a zot tim investigasion. Gete ou pou trouve dan enn ti moman. Bon, ok. Pena papie. Mo pa kone si pa mwa ki bizin per oubien bann la ki bizin per la. Wi. Non, relax. Vandredi swar, happy hour. 15 avril. Finalman, ou bann kamarad desann, Sherry Singh, avek le misie Moustache, dan Baie Jacotet. Aster, mo demann larezi montre seki Radio Plus ena. Parski ladernie fwa, Sherry Singh ti dir ki ena bann zimaz CCTV ki montre sa lekip la pe desann dan Baie Jacotet. Radio Plus inn gagn sa bann zimaz la. Mo invit ou get sa, Sherry Singh, eski ou konfirme sa bann zimaz la, ou konfirme sa bann dimoun la sa, ou konfirme nou dan Baie Jacotet, nou pa dan Malezi la? Teknisien Mauritius Telecom, CTO avek enn teknisien, avek ena trwa personn de lekip indienn. Mo trouv bann la pe sarye bann zafer dan valiz ki ena ladan. Normalman, se zot bann laptop e ekipman. Wi, wi. Enn ti moman, mo trouv, wi. Mo bann teknisien dan larezi paret inpe prese zordi, pa ni pa Anti Shake Roy ena bann ti program se swar. Ale, donk sa, bann la pe rantre la. Aster, mesie, montre nou kan bann la pe sort. Vedir, atann, 6 er tan la, hein? Donk, nou pe koz midi 59, rantre. Wi. 18 er 52, si mo pa tronpe, wi, zot pe sorti. Nou montre zimaz 18 er 52. Zot finn fer apepre 6 er tan laba. Montre zimaz kan bann la pe sorti. 18 er 52, ou pe trouve a lekran, le 15 avril 2022, Baie Jacotet. Kot misie Moustas? Efektivman, vwala le misie Moustas laba. Li avek, avek kravat la? Wi, avek boutey de. Enn zoom in lor misie Moustas, silvouple. Se li, Sherry Singh? Se li, wi. Se li, avek le 14, setadir se le misie ki ti... Ok, freeze sa zimaz la. Kisannla sa misie la? Li se, setadir ena enn lekip teknik ki'nn vini, ki Premie Minis osi inn dir ki'nn amenn enn lekip teknik depi enn lot pei. Li, li lider sa lekip teknik la, se li ki ti vinn zwenn mwa avek mo koleg le 14 pou explik nou ki ena pou fer. Se li le team leader. Donk, se le team leader. Vwala, donk pou la premie fwa, nou bann oditer, nou bann internot, pou la premie fwa, zot pe trouve kisannla misie Moustas ete. Zot pe trouv li a lekran, donk vwala le fame misie Moustas. Ok? Ou inpresionn mwa la. Wi. Donk, vwala, si zot anvi trouv ankor bann zimaz, ok. E kan zot pe, mo trouv zot sarye bann espes, anfin, pena boukou lekipman, mo trouve, enn misie sarye enn malet, lot enn sak. Non, mo pa pou kone ki ti ena dan zot sak, me normalman, dan tou sa bann kalite kot ou ena pou fer enn intervansion la, ou ena enn laptop avek ou, avek ou ena bann splicing tools osi, me sa la, normalman, se nou ki ti pou fer li, si ena pou splice kiksoz. Splice ve dir ki kan ou ena pou koup enn kab, ou ena pou tir enn kab, et cetera. Me dan sa ka la, li plis probableman zot bann prop dokiman ek zot laptop. Wi, le Chief Technical Officer, li ladan la. Wi, vwala, li Girish Goodoy. Li met le mask. Wi, donk, li ti prezan dan sa lexersis ki'nn dire pre 6 er tan. Osi so asistan ki laba ansam. Wi. Dakor. Vwala, donk, sa se premie eleman ki Radio Plus anvi montre zot. Pou la premie fwa, zot trouv zimaz CCTV, Landing Station, Baie Jacotet, le 15 avril 2022. Nou pou mark enn poz. Mo konsey bann internot pa bouze, parski apre lapoz pib, nou pou fer zot dekouver an exklizivite rapor ki Girish Goodoy inn fer lor seki finn pase dan Baie Jacotet. Tou dimoun pe poz lakestion, ki finn deroule dan Baie Jacotet? Nou ena enn rapor ase detaye de sa. Zot pou dekouver sa an exklizivite apre set poz. Brick Hardware. Reach new heights. Bienvenue chez I Am Computers. La kot nou ena leplezir pou prezant zot enn mikro an se moman. Kouma zot trouve, regard, ena bann difil la ki avek mwa. Sa mikro la, li doub, de personn kapav servi li anmemtan. Nou apel sa Boya. Ou pe trouve lor sa ti bwat la finn ekrir, ena osi I Am Computer. Sa mikro la, de personn kapav koze alafwa. Tann sa Zilwa, ena enn nouvo pizza kot Domino's, 100% mozzarella e touzour prepare avek nou ingredian de kalite, nou nouvo Chicken Honey Mustard pou epat zot par so gou tamam net. Itiliz nou kod NEW30 e gagn enn discount 30%. Il y a différentes façons de dire au revoir. Il y a les au revoir de près, de loin, ceux qui resteront gravés à jamais, les réconfortants, les déchirants, et puis il y a celui qu'on ne dira qu'une fois. Dire au revoir n'est jamais facile. C'est pour cela que Valère Undertaker Funeral Services vous assistera avec son équipe attentive et réactive. Huit succursales et trois chapelles ardentes disponibles à travers l'île. 60 ans à votre service. Valère Undertaker Funeral Services, notre famille pour la vôtre. Hotline 86 24 7. Tann sa Zilwa, ena enn nouvo pizza kot Domino's, 100% mozzarella e touzour prepare avek nou ingredian de kalite, nou nouvo Chicken Honey Mustard pou epat zot par so gou tamam net. Itiliz nou kod NEW30 e gagn enn discount 30%. U. Commerçant autrement. If water leaking through masonry walls is a problem in and around your home, use a paint that stops water. Drylock. My masonry waterproofing paint goes on easy, right from the can. Drylock penetrates the pores and expands as it dries to become a part of your wall. And it's guaranteed to stop water. You can see it stop water. Look for this display at a dealer near you. Vwala, zot tre nonbre pou swiv nou e nou dir zot enn gran mersi pou sa. Donk, Laverite sur Baie Jacotet, se nou emision spesial ki demare a 20h. Avan lapib, nou fer enn kronolozi tre interesan de seki finn pase, e zot finn dekouver li pou lapremier fwa, bann zimaz CCTV Baie Jacotet, le 15 avril 2022. Mintnan, dan enn ti moman, nou pou fer zot dekouver an exklizivite enn rapor ki le dezorme ex-Chief Technical Officer de MT, Girish Goodoy, inn soumet lor seki finn pase le 15 avril 2022. Avan sa, nou koz lor Girish Goodoy. Sherry Singh, il est le principal protagoniste, me la, ena enn protagonis tre inportan ki apel Girish Goodoy, ki ant an ze. Depi yer, ena plizier rimer ki li finn zir enn lafidavit, ziska ler nou pa ankor gagn kopi e nou pa kone si sa linformasion la li vre. Li pou interesan kone si toutfwa li zir enn lafidavit, ki li mete ladan. Me deza, Girish Goodoy inn soumet so let demision, e la mo demann larezi montre nou lalet de demision de Girish Goodoy. Dan so let demision, li dir enn zafer, Sherry Singh, "The right thing to me, for my conscience and for the country, I could not carry on like this." Kouma dir Langle, it's pregnant with meaning, seki li pe dir la. Ki ou komanter lor la? Premierman, lor Girish Goodoy, mo fransman bien, bien sagrin parski se pa enn dimoun dan politik, se enn garson tre introverti, me enn briyan profesionel de plis ki 20 an karyer. Nou ti pe amenn bann sanzman ase inportan o nivo Mauritius Telecom an term transformasion teknik. E kan mo'nn aprann, ou kone, mo pa'nn gard enn kominikasion direk avek okenn mo bann ex-koleg pou pa anbaras zot, parski normal, ou kone sa presion ki ena lor zot la depi PMO ek lezot sours. Mo'nn les zot trankil pou ki personn pa sa. Me biensir, Moris sa, nou gagn ransegnman d'une façon ou d'une autre. Mo bien sagrin ki li'nn rant sou enn presion enorm, enorm. Garson la, mo pa le spekile mwa lor kifer, me sa ki mo krwar, informasion ki mo ena, se ki avan li demisione, li'nn donn enn rapor akablan a plizier personn pou amenn dan le board, e ki se swit a sa ki apre, bann la inn desid pou petet sanz le board. Alor, mo panse ki se enn presion. Deza mo inform ou ki mo ena sa rapor akablan la, la. Mo pou soumet ou enn kopi an live dan enn ti moman. Alezi. Wi. Ou anform zordi, Nawaz. Happy hour. Ou pe depas mo expectation la. Wi, alor, mwa, se vreman sagrinan ki Mauritius Telecom inn perdi enn profesionel koumsa, ek mo pa anvi overexpose li pou bann rezon evidan, parski li enn sitwayin introverti, enn garson bien trankil. Dakor. Mo trouv larezi, ankor enn fwa, pe pres prese pou montre bann zafer. Desideman, mo krwar enn tis so madam pe atann li lakaz. Ok. Mintnan, si ou permet mwa dir enn dernie zafer, se ki, ou kone, mo'nn deza mansione dan, pou krwar, premie interview, mo ti dir ou sa, ou petet dan le deziem osi, mo'nn dir sa, se ki laplipar bann profesionel dan Mauritius Telecom, zot la depi tre lontan. Ek kan mwa mo'nn dekouver zot, se bann dimoun ki integ. Petet, mo pe koz pou laplipar bann dimoun. Se pa bann dimoun ki pou donn enn version ou sanz zot version akoz mwa, oubien akoz enn lot presion. Se bann dimoun ki zot pou fer zot travay kouma bizin, ek le pli inportan ki piblik konpran, se ki li difisil pou al koz manti lor enn zafer koumsa. Parski lefet ki li teknik, ena bann fason ki verifie li. Dakor, non, nou pou sinplifie tou se swar la, hein. Mo rasir lodians, wi, ena bann zafer teknik, me grav anmemtan, e nou pou fer le maximum pou sinplifie sa pou zot. Avan ki nou dekouver le rapor teknik, mo propoz zot ekout seki Pravind Jugnauth, le Premie Minis, ti dir o Parlman le 5 Zilye, kan Xavier-Luc Duval ti poz enn PNQ, kelke zour apre la première interview de Sherry Singh sur Radio Plus, Pravind Jugnauth, le 5 Zilye o Parlman. Mr Speaker, sir, I wish to state in the most unequivocal terms that there has been at no point in time any installation or any attempt by my office to install whatsoever equipment at any of these landing stations to enable sniffing, interception, monitoring or recording of internet traffic to and from Mauritius. Vwala, nou'nn ekout atantivman seki Premie Minis pe dir, ki pa finn ena okenn ekipman, okenn tantativ osi pou intersepte, monitor e record bann data lor trafik internet. Li tre inportan, sa bout deklarasion nou'nn pase la, zot pou konpran kifer dan enn ti moman. Sa se Pravind Jugnauth le 5 Zilye. E dan enn dat, Sherry Singh, le 2 Zilye. Vandredi 1 Zilye, ou vinn lor sa plato la. Wi. Epi mo trouv enn let ki pibliye dan lapres de Girish Goodoy, wi, samdi le 2 Zilye. Wi. Kot li pe dir okenn ekipman sniffing pa finn instale. Dabor, kouma ou trouv sa timing? Non, le timing. Landime lemision Radio Plus fer sa let la, e kouma ou trouv so konteni? Ou kone, mo pa mind dir sertenn zafer, parski laverite res laverite. Alor, informasion ki mo ena, se swit a mo emision avek ou, natirelman, li'nn kre enn issue grav pou le PMO e le Premie Minis, e ki Girish Goodoy, dapre mo ransegnman, inn apel o PMO avek le chairman, Misie Bala, ti ena osi bann om de lwa e fam de lwa ki inn rediz enn sertenn let. Swit a sa, li, dapre mwa, mo ransegnman, li'nn pran let la, li'nn ale, li'nn get legal Mauritius Telecom, e bannla inn repofinn li pou ki zot pa koz manti, anmemtan ki zot kapav dir enn zafer ki dedwann enn tipe lasitiasion. Let la bien interesan, mo zis fer enn pwin lor la. Li bien intelizan, parski let la dir ki li pa'nn instal enn lekipman. Me sa, mo mem mo'nn dir ou ki mo pa ti pou les instal enn lekipman. Wi, ou pa deny sa. Li pa koz survey. Wi. Parski mwa, mo'nn avoy Girish Goodoy, le CTO, expre. Parski he's the most senior technical person, pou li ale, pou make sure ki pa instal nanye, e parski mo'nn gagn boukou kestion, ou kapav imazine avek piblik, me eski ankor ena kiksoz laba, eski pe fer kiksoz? Non. Mauritius Telecom secure, ou internet secure, pena okenn lekipman ki'nn instale. Sa ki'nn fer, se enn survey, ant gime, ki zot pe apel survey la. Mo ena ant leme le rapor teknik ki le dezorme ex-Chief Technical Officer Girish Goodoy finn adrese le 12 zilye 2022, setadir lasemenn dernier, kelke zour avan so demision. Se enn rapor tre inportan. Rapor la, li adrese o acting CEO de Mauritius Telecom le 12 zilye, e acting CEO Mauritius Telecom, se enn Franse. Donk, lalet, li adrese o acting CEO, le Franse, ki s'appelle Monsieur Michel Degland. Kopi a Madam Velama Katapermal Nair, dapre mo ransegnman, li dan departman legal. À ce stade de l'émission, la nou ariv a enn pwin tre inportan de lemision, nou akeyir Jean-Luc Emile sur le plateau. Jean-Luc. Bonswar, Nawaz. Bonswar. Bonswar, Chelsea. Bonswar, Jean-Luc. Se Jean-Luc Emile ki pou fer zot dekouver le contenu in toto du rapport technique de Monsieur Goodoy, lor seki pase le 15 avril dan Baie Jacotet. Me avan sa, Sherry Singh, mo trouv ou pe get mwa avek enn ler bien etone. Vwala enn kopi rapor la. Non, sinserman. Parski le 12 Zilye, ou pa CEO Mauritius Telecom, ou? Non, se koumsa mo etone par zot investigative journalism. Inpresionan. Mo donn ou enn ti moman pou digest sa. Antretan, Jean-Luc Emile pou lir le rapor konple avek zot, e zot pou dekouver a lekran le contenu du rapport de Girish Goodoy, daté 12 juillet 2022, juste avant sa démission. Donk, mo demann larezi montre le rapor a lekran e Jean-Luc Emile pou ed zot konpran li. Alor, ou finn dir li, donk, Nawaz, la korespondans koumans ainsi: Dear Michel, cher Michel, please find below an account of events related to the survey conducted at Baie de Jacotet Cable Landing Station. Donc, veuillez voir plus bas un relevé des événements en lien avec le survey ki finn kondwir à Baie de Jacotet. Le premier point qui est mentionné dans cette correspondance, on the 14th of April 2022, at around noon, donc le 14 avril, autour de midi, I received a call from our then CEO, Mr. Sherry Singh. Mo'nn gagn enn apel depi lansien CEO Sherry Singh, requesting me to meet, donc in the office, meet him in the office on 18e floor of Telecom Tower. Li dir mwa donk vinn zwenn li dan so biro lor 18e etaz de Mauritius Telecom. I reached there and met him in his office before moving to the boardroom. Donk, mo'nn ariv laba, mo'nn zwenn li dan so biro avan nou al dan boardroom, kot ti ena deza de dimoun, where two people were already present. Enn ladan ti totalman inkoni pou mwa, one of them being a complete unknown person to me, and the other one was Mr. Dial of the Counter-Terrorism Unit. E lot ti Misie Dial du Counter-Terrorism Unit. Hence, I coordinated with Mr. Dial to take the Indian team to Baie Jacotet Landing Station. Mo finn donk koordone avek Misie Dial pou al avek lekip indienn sur place à Baie Jacotet. Point 11, I was also accompanied by one of my engineers to Baie Jacotet Landing Station. Mo finn et akonpagne osi par enn de mo bann inzenier à Baie Jacotet. On site, the Indian team was given access to equipment for the survey. Donk, lor sa sit la, lekip indienn finn gagn akse a ekipman pou le survey. The survey was carried out using their tools. Survey la finn fer an itilizan zot lekipman, whereby they connected to several internet links, ki zot finn konekte a diferan lien internet ki nou ena lor kab SAFE, that we have on SAFE cable, and they did a 2-minute data capture on each of those links. E zot finn kaptir bann done pandan 2 minit lor sak lien internet. Once the data capture was done, the tools used were removed. Enn fwa ki bann done la finn fini kaptire, the tools used were removed, bann ekipman ki ti itilize finn retire. Point 15, I informed then the CEO accordingly immediately afterwards. Mo finn inform lansien CEO seki finn pase imediatman. Voilà pour cette note interne de Girish Goodoy, Nawaz, à l'acting CEO Michel Legland, pardon. C'était le 12 juillet 2022, kouma ou finn dir li o debi. Sherry Singh, ou'nn digest the report. Dabor, donk, Michel Degland e madam Velama Katapermal Nair, donn nou inpe detay, deskripsion lor sa de personn la. Avan mo donn ou deskripsion, mo bizin dir ou ki mo enn tipe emosione parski bann zafer ki mo ena dan mo posesion, li difisil pou tire parski li property Mauritius Telecom, me selman si ou lor le drwa semin, mo panse Bondie ede. Parski sa ki ena ladan la, mo espere ou realize ki li konpletman damning pou le Premie Minis. Sapo a sa, mo reponn ou kestion aster. Mo pa kontan expoz mo bann koleg, me mo pe fer li dan enn bon fason parski Michel Degland, se le franse, Michel Degland, se enn gentleman, li ti CEO Madagascar, Orange Madagascar, se enn senior person, ek li enn gentleman, ek li enn gran profesionel, ek li Deputy Chief Executive Mauritius Telecom, ek acting CEO la, tan ki lot CEO vini. Ek madam Katapermal, se enn personn tre, tre strik e tre drwat dan so travay. Li enn profesionel, li enn de bann rar dimoun ki konpran telekominikasion extrememan bien, tou bann lalwa konsernan telekominikasion, mem le kote data, et cetera. E tou sa, se bann gran profesionel e bann assets pou lakonpagni. Donk, si mo konpran bien, sa bann dimoun la, se avek zot no nonsense, zot exiz enn rapor pou kone ki finn pase. se bann gran profesionel sa. A okenn pwin, mwa, zame mo pou panse ki zot kapav fer otre soz ke dir laverite. Alor, kan ou lir sa rapor la, ou konfirm, parski si ou ti okouran de sa, eski ou konfirm le kronolozi de zevennman, kouma, tel ke raporte dan le rapor, ou konfirm sa kronolozi la? Non, me se akoz sa ki mo dir ou ki mo emosione, parski tou sa letan la mo pe dir, me mo pa kapav tir sertenn zafer pou bann rezon legal e otre, kouma ou kone, inklian enn anket, et cetera. La, se enn documentary evidence, la. Se enn documentary evidence. La kronolozi, a premie vi, se exakteman sa ki inn arive. Cherry Singh, mo ena enn kestion. Kouma mo lir rapor la, kouma ena enn laspe ki ou pa evoke, ki ou pa'nn evoke, dimwin ziska mintnan. Wi. Kan le CTO dir, kan tou seki finn pase, finn fini tir device, finn fini tir lekipman ki zot inn itilize, li telefonn ou imediatman. Wi. E ou, ki ou fer sa moman ki li dir ou seki finn pase laba? Non, setadir ki nou deza okouran. Pa bliye ki mo'nn dir ou kifer mo ti ena rezistans. Ale, li bon poz sa kestion la. Mo CEO enn konpagni, depi 2015, tou sa ki mo'nn fer, tou gran evennman ki mo'nn fer pou Mauritius Telecom, mo'nn invit Premie Minis pou bouste so limaz, pou ki soz, parski li ti mo bos. Kifer mo pou al reziste enn Premie Minis lor enn issue parey, si pe zis al fer enn survey? Sete zisteman parski mo'nn fini konpran, atraver Misie Moustache le 14, ki zot pe al sey konekte kiksoz pou kolekte data, pou fer sertenn data capture. Sa, pou mwa, li pa permisib, parski nou pe zwe avek dife, pena lalwa ek tou leres bann rezon ki mo'nn dir ou. Se poukwa ki mo'nn dir CTO, "Keep me informed at all times and no equipment should be left installed." Ou kone, kan zot pe fer enn survey, mo kone, ale right, kouma mo'nn dir, e mo'nn aksepte ki li mo responsabilite, me kouma mo'nn dir de le depar osi, sa ki ariv mwa, li pa grav. Sa ki inportan, se ki bizin sa pa arive dan lefitir. Akoz sa ki mo'nn expoz li, dan fason ki mo'nn expoz li. Alor, mo kone mwa ki bann la pe al fer enn data capture parski li finn explik mwa. Me omwin, mo'nn avoy li sou supervision parski mo kone ki li tanporer, vedir ki li pou fer enn sample, li bizin get ki sa mix sa trafik la ete, parski kan demin ou vinn instale, ou bizin kapav gete ki lozisiel mo pou bizin pou dekripte sa, ki kantite kapasite mo pou bizin. Alor, ena plizier eleman ki li pou gather. Apre sa ki li pou vini. Alor, kestion li ti tanporer, mo'nn pran ladesizion, bonn desizion ou pa, de les survey la arive. Ou pa reponn mo kestion. Kan ou'nn aprann sa, donk, seki ou ti panse pou fer, inn arive, ki ou fer ou? Non, pena nanye pou fer. Li fini donn mwa feedback, sa ki'nn arive, apre sa, bann la pe ale. Alor, se apartir de la, e se pa apre sa, se di moman ki mo'nn koup telefonn avek Premie Minis, mo ti fini deside ki mo bizin demisione, parski mo pa pou kapav aksepte sa. Wi. Alor la, nou vinn lor de trwa pwin de sa rapor la. Mo pa kone si larezi kapav vinn lor pwin nimero 2. Girish Goodoy dir ki li koz d'enn complete unknown person to me, vedir li mem le fame Misie Moustache la, nimero 2. Nimero 2. Wi, wi. Sa se le misie Moustache ki vinn osi dan le 14. E le pwin nimero 4, si larezi kapav montre nou. Donk, mansione ki he wanted to get information on the type of traffic. E nou vinn lor pwin nimero 5 toutswit. I inform him. I, se Girish Goodoy. Li inform sa bann dimoun ki pe donn li, pe fer enn request avek li, li pe dir ki nou traffic mix is the same as everywhere else in the world. La, mo ena enn kestion la, Sherry Singh. Kan Girish Goodoy pe dir ki nou traffic mix, li parey kouma li ete atraver lemond. Me kifer bann la insiste pou al on-site? Kifer zot insiste? Ok. Mo'nn gagn boukou reprezantasion apre mo dernie sorti depi piblik, pou dir mwa ki sertenn zafer ti inpe teknik, alor mo pou sey explik li dan enn tipe plis layman, si ou permet mwa. Kan nou pe koz traffic mix, vedir ki kan tou sa ki nou fer lor internet, ena diferan tip de trafik. Vedir, par exanp, ou ena trafik video, ou ena mesazri, ou ena email, e ainsi de suite. Alor, kan nou pe koz trafik mix, li inpe normal, par exanp, dizon, ou ena enn kapasite 100 meg, dan sa 100 meg la, for probab ki 70 meg pe servi pou video. Parski ou get boukou YouTube, ou Netflix, ou otre soz, et cetera. Se sa ki nou apel enn trafik mix. Wi. Alor sa, se bann done ki nou ena, e biensir, si nou gagn enn reket pou donn sa bann done la, li pa kritik, parski li, atraver lemond, trend la preske parey. Video konsom extra boukou, et cetera, et cetera, et cetera. Mintnan, ou kestion, se, sorry, ou dir mwa si? Wi, me kifer zot bizin al lor sit? Be, ofet, se sa ki mo ti pe explike. Se sa kot problem la ete. Se ki si ou anvi zis konn nou traffic mix, ou pe fer enn survey, ena de kalite survey primordialman. Enn se, kouma dir, enn desktop survey. Desktop survey ve dir ki, kouma dir, ou pa neseser rant dan enn sistem. Mo pran, kouma dir, ou computer, right? Mo dir ou, be, mo anvi kone ou computer, komie RAM ena, komie memwar, komie sesi, sela, ena ki software ou'nn instale lor la. Sa se enn desktop survey, parski mo pa bizin rant dan ou sistem. Enn lot survey ki, kouma dir, plis kouma enn security survey, mo dir ou, be, mo bizin rant lor ou sistem, lor ou computer, enn kout, mo gete sipa ou ena antivirus, ou ena tou bann firewall, ou ena tou bann lozisiel ki bizin pou protez ou. Sa osi, sa survey la, li posib sa. Me lerla, ou fer li dan lekipman ki pou Mauritius Telecom, pena problem. Sa ki pa gagn drwa fer, sa ki pa existe dan okenn survey, se ki ou al fer intersepsion. Sa li pa existe. Data capture. Sa ramenn nou a nimero 6, si larezi kapav montre. Nimero 6, li dir, the foreigner. The foreigner, nou dakor, se Misie Moustache. Wi. Then said that he wanted to capture a 2-minute sample of our internet traffic at Baie Jacotet. Ki ve dir sa, data capture la? Ki nou pe koze la? Li intersepte kwa la? Ale, right. Mo sey met li sinpleman. Fer kouma dir ou ena enn computer devan ou, mo ena enn computer avek mwa. Sa de computer la, li relie atraver enn kab. Ok? Setadir, kan mo ena pou avoy enn email ou enn mesaz ou kwa ke se swa, sa informasion la, li pas atraver sa kab la, li al dan ou computer. Right? Kan nou pe koz data capture oubien interception ou sniffing, se ki ant nou de computer, nou met enn trwaziem computer. Ve dir, li rant ant mwa avek ou, ek tou trafik ki mo pe avoy ou, li pas atraver sa computer, li al kot ou osi, me li osi mirror lor sa lot computer la. Me gagn drwa fer sa? Natirelman, se sa lilegalite de tout la soz. Se sa ki pli grav dan tout la soz e ki fer. Me se tre grav, Sherry Singh. Bien sir, se tre grav. Tre, tre grav. Nou kapav vinn gagn akse a mo dokiman banker ki mo'nn esanze ek mo labank, li kapav. Si sa ler la, ena enn tranzaksion banker, ena enn mail personel pe ale, eski WhatsApp, Messenger, li gagn tou la? Sa ki mo anvi kone. Li pou gagn tou sa ki pe pase a sa moman la. Alor, si wi, si ou pe pas ou whatever tranzaksion. Larepons se wi? Wi, larepons se wi. Si ou pe pas ou mesaz, sa ler la. Li pa sa ki ou'nn deza fer avan oubien ki ou pou fer apre. Me li kouma dir enn trafik ki pe pase, alor fer kouma dir Andrew ek Nawaz, ena enn kominikasion pe pase aster la. Si mo rant ant, mo kapte tou sa ki pe arive ant ou ek Nawaz. Se enn konversasion ant Port Louis ek Washington, li kapav intersepte li. Wi, mintnan, tou sa bann, sa ki nou apel data, tou sa bann informasion la, li kripte, ena pa kripte, ena kripte. Me se so lozisiel dan so computer ki dekripte li. Lerla li gagn akse. Se sa ki nou apel, se sa ki, ena fwa, nou pa'nn konpran, se sa ki nou apel swa intersepsion, swa data capture, swa sniffing. Parski zisteman, ou pe intersepte enn mesaz ki pe pase ant. E li inportan, mo dir ou, Me Premie Minis pe dir, there was no interception. Aster se a ou e a lepep pou deside kisannla pe koz vre, kisannla pe koz manti. E les mo dir ou lor gravite problem la ankor. Pa bliye ki sa data la, li pa belong to Safe. Li pa belong to Premie Minis. Li pa belong to me. Li pa belong to Mauritius Telecom. Sa data ki pe pase, kifer sa data capture la pa gagn drwa sa, akoz sa pa fer sa. Amwin enn lezislasion spesifik ki, kouma dir, enn gouvernman mete, pa kapav fer sa. Kifer? Sa data la, sa informasion la ki pe tranzit ant ou ek Nawaz, it belongs to you and Nawaz. Wi, li personel. Li pa, it does not belong to Mauritius Telecom. Alor ki la, ou pena okenn indikasion ki tip de data ti pe sirkile dan sa moman presi la? Non, parski nou, se zot lekipman. Nou gagn instriksion facilitate lefet ki li kapav fer sa survey la, ki li kapav fer sa ki li fer. Wi, e parski la, li dir, the survey was carried, nimero 13, silvouple, larezi. Girish Goodoy dir, the survey was carried using their tools. Their tools, whereby they connected to several internet links that we have on the SAFE cable. And they did a 2-minute data capture on each of those links. Nimero 14, once the data capture was done, the tools used were removed. Donk, la, li tre kler, li tre explisit, li teknik, me mo panse bann dimoun pe konpran seki Girish Goodoy pe dir dan so rapor. Me la, ena enn kestion a se stad la, Sherry Singh. Mo tann le minis Balgobin dir ki bizin pa fer amalgam ant landing station e kab SAFE. Me dan le rapor, li pe koz kab SAFE, li. E li mem dir ki si ti pou interfere, enn alarm ti pou sone dan Lafrik di Sid. Ki ou reponn a sa? Avan mo reponn a sa, les mo dir ou ki sa de minis la, pov zot, zot gagn briefing pou ale, pou explik enn size ki zot pa tro konpran. Par exanp, minis Maneesh Gobin, li mem dir pandan 6 er tan, bann la inn fer survey, me li inpe normal fer sa survey la, parski ena pou check bann zafer, kouma aircon. Alor, pandan 6 er tan, enn lekip indien inn sorti Lenn, inn vini pou vinn check aircon ti pe koule dan Baie Jacotet. Alor, mo trouv sa inpe ridikil, me zot pa konpran size la, zot pa antor, zot pa konpran size. Ou pe fer enn boutad la, parski li pa'nn dir sa. Me non, li dir ki ena bann maintenance, sa la, zot fer ki regilie, et cetera. Me boutad la, se biensir lor aircon la. Me mwa, ou kone, depi dernie interview ki mo'nn gagne, mo'nn gagn boukou reprezantasion, kouma mo'nn dir ou, lor sa bout teknik la, li enn tipe konplike. Si ou permet mwa, mo ti pe priye ki ou kapav demann mwa, be, kouma sa li marse dan Baie Jacotet laba. Mo'nn amenn enn ti PDF kot li montre sa soz la. Ou pe mars ar pendrive ou tou, ou, be, ou trouve? Mo swiv ou depi gramatin, ou trouv, pe montre enn pendrive. Mo dir, mo, si mo pa kapav vinn san pendrive. La ou pran mwa o depourvi la, ou amenn pendrive. Eski ou Brésil, li posib pou Ena viris, alor. PDF la? Non, non. Pena okenn intersepsion osi. Maintenant, donc ça, c'est le pendrive de Sherry Singh, Alkiz, donc, soumet sa lareji, nou pou pas sa lekran. Nou gagn enn kout ki Sherry Singh inn aporte pou nou kom kado di vandredi. Ok. Donk la, ou pou donn enn explikasion lor la. Mwa, seki mo pou demann lareji an mem tan, lor Zoom, mo ti a kontan gagn enn informatisien indepandan a se stad de diskision, pou donn nou so pwin de vi lor la. Alor, donk, nou finn solisit Noor Soumali, ki enn informatisien otman kalifie. Zot inn gagn lokazion ekout li il y a quelques jours lor sa plato la. E Noor Soumali est le directeur de Whitefield Business School. Donk, li avek nou lor Zoom. Noor Soumali, bonswar. Bonswar, Nawaz. Alor, mersi pou partisipasion a set emision. Donk, ou ekleraz teknik se swar, li tre inportan. Premie kestion ki mo ti anvi poz ou, mo panse ou pe swiv lemision, ou kouma ou interpret le term data capture? Bon, anfin, mo pe swiv lemision e Misie Sherry Singh inn explik li, mo panse, ase an detay. Le term data capture, ale, mwa kom enn informatisien, mo pou explik enn tipe dan le, kouma nou abitie fer an klas, et cetera. Li inportan ki nou konpran ki lor enn rezo, enn network, tou bann informasion li vwayaz an term de data packets. Right? Nou pran lexanp, si mwa, Nawaz, mo pe avoy ou enn email, right? Mo kapav al lor mo bwat email, mo ekrir "Dear Nawaz, thank you for your sweet message", et cetera. E kan mo klik lor send, sa protokol ki existe, ki otoriz le networking, sa protokol la, li pran sa email la, li fer li vinn into data packets. E sak data packet, li pou kontenir le payload, setadir le data an limem, e li pou ena enn header, setadir ki tip de data packets, si enn TCP, enn FTP, et cetera. E sa bann data packets la, li vwayaz lor sa rezo la. Kan li pe vwayaz lor rezo, li pou vwayaze depi mo ordinater, mwa being the sender, e li pou al ziska Nawaz being the receiver. Mintnan, data capture, se kan nou met enn tierce personne, right? Li, normalman, dan le kontex de hacking, et cetera, nou apel sa man in the middle, right? Kot enn personn, li met enn lozisiel, li pou sniff sa network traffic la, sa data packet sa, kan li pe vwayaze lor sa rezo la, sa lozisiel la, li pou sniff li, li pou fer enn intersepsion de sak sa bann data packet la, right? Li fer, kouma dir, enn mirror, li fer enn deziem. Alor, data packet ki mwa mo'nn anvwaye, ou pou gagn ou mail, pa pou ena okenn blokaz, ou pou gagn ou mail, me sa lozisiel la inn fer enn duplication de sa data packet la, li'nn mirror li, li'nn gard li pou analiz. Nou, Soumali, seki ou pe dir la, si mo'nn bien konpran la, li pe paret bien grav. Eski sa ve dir ki data capture, se enn form de sniffing? Se sa ou pe dir nou la? Ou servi le mo dayer. Me, bien sir, bien sir, me pou mo kapav intersepte sa data la, Nawaz, kan li pe vwayaze lor sa rezo la, pou mo intersepte li, mo bizin kapav sniff the network, right? Pou mo kapav gagn akse a sa rezo la, pou mo kapav gagn akse a sa data la, right? Le capturing will happen through a sniffing software. E la, kan nou get le rapor teknik de misie Goodoy, li koz de 2 minit data capture, me li dir, "On each of those links, there were several internet links." 6 er tan, bann la inn res laba. Zot pa'nn capture zis 2 minit la. 2 minit lor enn link. Ena plizier link. Ki ou komanter lor la, nou, Soumali? Eski sa ve dir ena plizier data capture ki'nn fer pandan 6 er tan la? Bien sir, si dan rapor la, anfin, mo'nn get rapor la dan lemision, kan ou pe prezant sa, si dan le rapor inn mansionn ki ena plizier link, right, be pou nou kapav intersepte, parski le link, se li enn close link sa, right? Li pou from the sender to the receiver, de enn modem ou enn router ziska enn lot router. Me kan mo pe capture data lor enn singular link, mo pou kapav gagn zis data ki trouv dan sa link la. Right? Me si mo anvi gagn plizier bann lezot tip de data, be bien sir, mo pou bizin al lor sak lien ki ena laba, right, pou mo kapav intersepte le data. Kan nou pe koz 2 minit, eski li enn flow, li sifizan pou gagn enn flow inportan linformasion? Dan kontex nou kom lezinformatisien, si mo pe al fer enn penetration testing dan enn organizasion, right, kot le volim de data petet li bien, bien, bien ba, petet 2 minit pa pou sifizan pou mwa, right? Me kan nou pe koz Baie Jacotet, le landing station, right, se nou sorti de Lil Moris, right? Se le sorti ki konekte nou avek the rest of the world, right? E se lantre de lemond exteryer pou vinn dan Moris. Be se tou sa bann data la pe vwayaze, pe tranzite, be mo panse 2 minit li pou sifizan pou zot kapav gagn enn bon volim de data pou analize. Wi, mersi boukou, Nour Soumali, pou set ekleraz teknik, me tre inportan. Mo pe retenir la, seki Nour Soumali pe dir nou, se ke le data capture, se enn form de sniffing. Sniffing. Donk, finn fer intersepsion de bann done, Sherry Singh. Absoliman, se seki mo pe dir depi premie zour. Alor, mo panse ki li pou pli fasil osi pou le piblik, parski zordi vreman mo fokaliz mwa lor le piblik. Mo pa kone si a la rezi li posib. Wi, si ou permet mwa, Sherry Singh, la nou gagn lekleraz teknik. Ok. Ena enn laspe legal ladan ki bien inportan. Nou ena lor Zoom Met Ashok Radhakissoon, ki enn ansien chairman de l'ICTA e avoka. Met Radhakissoon, bonswar. Bonswar Nawaz, bonswar Misie Singh. Bonswar. Bonswar, pa tou, ena ankor tou dimoun lor plato. Ma kestion est simple, Ashok Radhakissoon, mo pe poz ou sa kom avoka. Eski li legal fer data capture pandan ki ou pe fer enn survey? Eski ena enn kad legal pou sa? Eski gagn drwa fer sa, legalman parlan? Wi, ena enn kad legal. Le ICT Act, si ou get de seksion an partikilie, seksion 32 ek seksion 46, li vinn lor interception of data. Se kan dimoun ki lir lalwa, dan le ICT Act, le prinsip ki est observe, se ki pa gagn drwa intersepte data. Ok. Ninport kel informasion, ena enn prohibision a lintersepsion. Sa, se le prinsip de baz. Me biensir, kouma tou prinsip, ena bann exsepsion. Par exanp, sou seksion 32, ena de linstans zot kapav intersepte data. Enn, se enn operater piblik. Si li krwar ki ena ki konteni ki pe pas dan so rezo e ki port bann zafer indesan, oubien kapav nwir a lasekirite de Leta, oubien kapav nwir lasante piblik oubien lord piblik, sa operater piblik la, si li ena rezon, li rezonab, li trouve sa lor la, li ena ledrwa kaptir li, si ou le, kouma mo dir, interpret li, once ki li konsian ki se bann data ki pa korek pou les ale, li kapav record, li kapav pran li, me li oblize fer ICTA kone, vwala seki li finn fer, e ICTA pou donn li bann guidelines kouma pou prosede evantielman. Mo dir bien, le prinsip pa gagn drwa intersepte, enn operater piblik kapav fer li dan sirkonstans ki mo'nn dir ou, pou protez lintegrite informasion ki pe ale e repitasion petet le carrier mem, me li fer li sou koumsi la sipervizion de l'ICTA. Li bizin al depoz sa ICTA, sa mesaz la, e laba ICTA pou donn li bann guidelines, direktiv ki pou fer ek sa. Sa se enn premie exsepsion. Wi. Deziem exsepsion, lapolis. Avek, anmemtan, mo krwar sa osi ena sa posibilite, lapolis, li bizin, si dan lekad enn criminal proceeding, li bizin prev, e li krwar prev la kapav gagne par la, se enn operater, li pou al demann enn lord di ziz an sanm, mini de set ord an sanm, lapolis pou al kot enn operater piblik, li kot li krwar ena informasion la, e dan lord la, ziz pou dir li ki kote pou al fer intersepsion la. Sa se enn. E deziem zafer, once ki sa lord la inn done, lapolis inn azir, sa lord la li tini, li ena lefe pandan 60 zour. Apre sa, li vinn kadik. Donk, le prinsip, pa gagn drwa, ena de exsepsion, loperater piblik enn, e lapolis enn deziem. Me enn zafer pli inportan ankor pou bann dimoun ki konn sa, lalwa, seksion 46, li poz enn lot prinsip ki si ou pou anvi inport enn lekipman, enn laparey, pa pou fer data capture, ki siseptib de fer data capture, ki ena enn potansiel pou fer data capture, sa dimoun la, li bizin demann ICTA permision pou inporte. Lerla ICTA, li fer so lexersis de type approval. Li pou gete, par exanp, mo kone bann dimoun ki lontan ti pe servi tipti kamera pou met dan lasam zanfan, pou kone ki zanfan pe fer, pe plore oubien non. Zot mem ti bizin al demann enn type approval pou serten lekipman, parski li servi frekans. Donk, pou nou pa perdi nou, donk, tou laparey ki kapav, siseptib d'intersepte, bizin gagn laval de l'ICTA dabor. Dakor. E deziem zafer, si enn dimoun ti fer li san laval, e li servi bann linformasion ki li'nn gagne ilegalman, li komet enn ofans. Me les mwa mo dir ou, petet mo gagn lantenn la, seki mo'nn tande, seki finn fer dan Baie Jacotet, li tom ankor sou seksion 46J, kot seki mo finn konpran, finn ena enn instalasion ilegal bann lien, bann koneksion lor laparey Baie Jacotet. Sa bann ki demann bann group, bann etranze ki'nn vini, wi, zot laparey ki nou pa kone si inn gagn permision ou non, finn konekte avek Baie Jacotet, avek bann laliny, a mon avi, non selman laliny ilegal, interkoneksion ilegal. Donk, pou mwa, tou set prosedir ki finn fer 2 minit de capture par konbien de lien ki ena, tou sa se bann exersis, a mon humble avis, ilegal, kondanab, e mo krwar ICTA, li'nn bien konn ase zordi pou fer enn lanket aprofondi dedan. Ouais, mais la situation est bien grave, Sherry Singh. Vedir Ashok Radhakissoon, ki enn exper dan lalwa, li pe dir nou ki enn operater piblik kapav fer sa, me li bizin pas par l'ICTA, oubien li gagn enn judge's order. Pa finn ena sa, ou konfirme? Non, se sa, absoliman. Se sa ki depi komansman mo pe dir. Pa'nn swiv sa prosedir la. Pena okenn kad lalwa, sou okenn kad lalwa, ki'nn gagn enn korespondans oubien enn detay lor, premierman, eski kapav fer survey la, ek dezieman, ki kalite survey. Mo redir ou, Li pa existe sa, ki enn instans regilatris ou enn otorite nek dir ninport, ale fer koumadir nou pran Banque de Maurice. Fer koumadir pou sertenn rezon nou panse ki ena enn problem de terorism ki kapav ena a Maurice, et cetera. Me nou bizin vini, nou bizin chek ou server. Eski ou panse ki enn dimoun kapav nek rant, brans enn computer dan Banque de Maurice san donn detay lor ki li pou al fer, kouma li pou fer li? Li inposib. Non. Ou bizin enn terms of reference, ou bizin enn kad ki dir, ok, li pou vinn teste sa, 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 e la, li donn ou in writing, lerla, sou sipervizion, li fer sa ki li ena pou fer. Me Sherry Singh, eski kan dir ou seki bizin fer, seki kan ou konpran ki pou al fer, eski ou evok lefet ki, me si demin sa se se, si demin al fer sa e ki, donk, sa vinn dan laplas piblik, ki pou arive, eski ou gagn lokazion evok sa? Se sa kot nou gagn lager. Se sa ki mo'nn dir depi dan mo premie interview, ki mo'nn re-rakonte osi dan mo deziem interview, e ki zordi osi mo pe redir li. Parski mo pa'nn gagn konpran. Kan dimoun pe dir mwa ki mo'nn explike, mo pe explike ki li ena enn problem ladan, pena lalwa, pena sesi, sela. Me tousala pa'nn rann li fer lasourdorey e ki mo gagn enn instriksion direk e osi pou dir ki pran sertenn dispozision si mo pa fer li. Alor, anyway, me boukou dimoun kontigne dir ki a sa moman la ou ti bizin fer enn depozision lapolis. Wi. Non, li fasil dir, parski depozision lapolis, krim la pa ankor fer, ki depozision mo fer? Wi. Non, me la, dapre seki nou pe konpran, survey la mem ilegal la. Wi, kan inn fini fer, ou pe dir mwa mo ti bizin fer depozision? Anfin, kan ou kone. Kan mo kone ki pou fer, mo al donn depozision lapolis la, aster la, sa institision, kouma li pe roule aster la, mo pa anvi kritik bann polisie, bann la pe fer enn travay formidab. Pa bliye ki lapolis, se enn ierarsi. Mo'nn explik sa dernie fwa osi. Me dan lierarsi, nou kone ki ena enn problem la, kot pa pe fonksionn kouma bizin. Mwa, mo pena konfians. Kifer mo'nn desid pou vinn piblik? Pou zisteman ki nou gagn enn proteksion e tou dimoun kone. Mo donn ou enn lexanp, ou pe dir mwa lapolis. Mo donn ou enn lexanp. Dan parlman e dan plizier plas, Premie Minis pe dir, non, me pa kapav koz lor la, mo pa kapav fer sesi parski ena lanket ankour. Mo pa gagn konpran sa, mwa. Mo explik ou kifer? Me tou dimoun kone lanket la lor ki ete. Lor difamasion. Lanket la lor difamasion. Li pa sur le fond de sa ki'nn arive. Alor, ou fini konpran. Aster, ena difamasion, ou kone ki, par exanp, lapolis, 2 zour de sela, mo donn enn lexanp. Wi. Lapolis de sela, inn al fer enn landing dan Mauritius Telecom. Me ki inn fer difamasion sa? Fer landing pou al get bann lezot zafer, parski pena depozision lor la. Kifer pa al get kamera, kifer pa al get bann lezot zafer ki'nn arive laba? Sa, se enn lot zafer ankor. Aster, mo dir enn zafer pli grav ankor. Mo pa pou mansionn non, me enn tre o grade de lapolis, se pa Misie Jhangi, enn tre o grade de lapolis, inn osi koz avek CTO pou dir li al dan sertenn direksion. Parski zisteman pou rann mwa pli arrestable. Zot pe interfere sa o grade la, e dayer, mo pas enn mesaz ki, mo osi mo konn boukou zafer, fer tre atansion, parski fode pa nou perverti le kour de lazistis. Les, e mwa, mo respekte, akoz sa, zame mo pa pe koz lor lanket, mo pa pe koz lor tousala. Me li inportan, mo dir ou li, sa lapolis la, ou pe dir mwa, me mo pou ale, me ki pou arive laba? Non. Se piblik ki bizin anpes sa arive la. Se akoz sa ki mo'nn desid pou vinn piblik. Wi, Ashok Radhakrishnan, ou touzour la? Wi, touzour prezan. Wi, donk, pou konklir, eski ou panse, ou, ki manier ki'nn fer sa survey la, li ilegal? Me mo krwar mo'nn dir ase pou montre ke deza lekipman ki'nn rant dan nou pei, inn rantre dan enn fason ilegal san permi. Answit, inn fer bann koneksion a Baie Jacotet lor nou rezo prinsipal dakse a linternasional, ki inn fer bann lien, bann koneksion ki ilegal. Mwa, mo krwar ena ase pou montre ki le survey, si ou apel li enn survey tou sinpleman, me mwa, mo krwar se enn invazion teknik di rezo kab. Exact. Se enn survey ki'nn fer, enn invazion teknik ilegal ki met an peril tout not volim de kominikasion exteryer e interyer. Le prezidan de l'ICTA ti bizin... Le kab, se samem nou, pou mwa, pou boukou zafer, nou bann biznes, BPO, lindistri finansie, whatever, you name it. Ashok Radhakrishnan, eski ou panse ki se swar mem la, le prezidan de l'ICTA bizin azir? Anfin, mwa, mo krwar, li ti deza bizin fini azir avan mem. Pa bizin atann ki nou vinn koze lor radio zordi. La, zordi, bann prev inn sorti, ena bann eleman. Bon, me le problem, kan ou enn azans de regilasion, ou tann ena sertin zafer finn deroule, e sa zafer la so linpak lor nou sekirite informatik, nou sekirite de kominikasion de linformasion is involved. Kelkepar, bizin enn aksion. Ou reyni ou board, ou dir tel zafer finn arive, nou pran desizion ki pou al fer, pou al fer enn deklarasion lapolis, ou demann lapolis fer enn lanket. Dakor. Mwa, si mwa, mo ti a laplas alepok dan ICTA, seki mo ti pou fer. Parski ICTA, li pena sa pouvwar fer enn lanket par limem. Me li santi antan ki regilater e depoziter de la sekirite informatik, informasion, li ti bizin al lapolis, fer enn deklarasion, at least lapolis kapav fer enn lot lanket an paralel de tou seki pe deroule aktielman. Dakor. Mersi boukou, Met Ashok Radhakissoon. E la, medam e mesie, de par seki nou pe tande, nou pe trouve se swar, e sirtou bann dimoun indepandan kouma Ashok Radhakissoon e Noor Soomaly pe dir nou, nou dan enn sitiasion bien, bien grav, e nou bizin demann nou Premie Minis reponn a tou sa bann kestion la. Si li anvi fer li mintnan, la, la, lantenn ouver pou li, pou le Premie Minis, pa deleg ki ke se swa, parski la, li konsern le Premie Minis direkteman. Parski le Premie Minis inn koz de survey, le Premie Minis inn konfirm so konversasion avek Sherry Singh. Mo estime ki nou dan enn sitiasion bien, bien grav. Mintnan, Sherry Singh, ou ti donn enn pendrive taler la. Donk, le pendrive, donk, li pre. Ma kestion, sete, Minis Balgobin pe dir ou pa fer amalgam ant landing station e CabSafe, e si ti ena interference, alarm ti pou sone dan Lafrik di Sid. Lerla, pou reponn sa, ou ti dir mwa, donk, met sa enn kout lor lekran, sa pendrive ki ou'nn donn mwa la. Donk, mo demann larezi montre seki Sherry Singh finn donn nou lor sa plato la. Wi. Zis avan mo rant lor slide la, ena enn laspe grav ki nou pa'nn capture la, lor plato, ki mo anvi amenn a latansion piblik, pa bliye ki pa zis ena sa, me si ti instal sa laparey la, ou si instal sa demin, pa bliye ki dan lame enn tiers pei. Vedir, sa kontrol informasion dan enn lame enn tiers pei, demin, kapav probableman detourn enn gouvernman. Li kapav, li ena enn linflians ki kanmem, enn linpak ek enn linflians ki kanmem inportan. Ek ou pa kapav les ou kominikasion intern ou pei dan lame enn third party. Deza, ou mem ou pa gagn drwa, aster si ou met sa dan lame enn third party, li ankor pli grav. Wi, parski Girish Goodhue pe dir enn unknown person, ki enn foreigner. Vedir li mem pa konn sa dimoun la. Sa dimoun la pe al dan Baie Jacotet, dapre seki ou pe dir mwa la, pena okenn papie, pena okenn permi, lor phone call, pe al dan Baie Jacotet. Sa enn kout la, zot pe fer data capture, pe instal bann tools, using the tools, zot pe fer 2 minute data capture on each of those links, ena several links. La, kanmem, se kanmem ase serye. Ale, donk, nou vinn lor seki ou pe montre nou. Alor, rapidman, mo ena zis trwa, kat slide rapid. Sa se CabSafe. Ou pou trouve ki lor kote, ou pou trouv Lil Moris. Avek Lil Moris, ou pou trouve lor kote gos, CabSafe la pas par Lafrik di Sid pou li al ver Lerop. E lor kote drwat, li monte, enn bout al Cochin, Lenn, ek enn bout al Penang, Malezi. Setadir, tou, a sak fwa ki ou, par exanp, Google kiksoz, oubien ou al lor YouTube, oubien ou avoy enn email, li pas par sa bann larout la. Ena sertenn informasion ki nou apel sa dan cache dan Moris, setadir ki li pa bizin al a linternasional, me tou informasion ki bizin al a linternasional, li pas par sa kab la, par exanp, pou al swa parti gos a Lerop, swa parti drwat ver Malezi e Lazi. Deziem slide, si larezi ve bien. Mintnan, pou nou konpran ki'nn arive, ou pou trouve lor kote gos, sa se CabSafe ki rantre. Si ou kapav imazine, CabSafe, se enn gro kab ki pe rantre. Wi, sa kab zonn e nwar la, la. Exact. Wi. Ki vinn konekte avek enn lekipman. Sa se lekipman ki dedie pou SAFE, li, depi Alcatel Submarine Networks. Ek li ena seki nou apel, isi ou pou trouve an roz, tousala se pou SAFE la. Lor lot kote, ou pou trouve tou seki an ble, sa se Mauritius Telecom. Vedir enn gro kab vini, literalman sa gro kab la koumans split an plizier lezot kab, se sa ki apel bann links, e lerla li rant dan rezo MT pou ale distribie. Ou pou trouve adrwat, par exanp, ki li WhatsApp, ki li Facebook, ki li email, ki ou bann korespondans labank, whatever, ninport ki zafer, ou bann biznes, ou korespondans, ki ena pou pas atraver linternet, li swa rant par isi, oubien sorti par mem semin pou li ale. Prosin slide, si larezi ve bien, silvouple. Mintnan, premie zafer ki bannla inn sey fer, e sa se de memwar, se rapor ki mo ti gagne ek mo bann not ki mo ti pran alepok, se ki premie zafer ki bannla inn sey fer, se pou rant lor sa lekipman ki pou safe la, pou pran enn port e pou sey mirror tou sa trafik ki pe vini la. Sa se premie attempt ki zot fer. Akoz sa ki'nn pran 6 er-d-tan, inn pran inpe letan, parski zot pa'nn successful, zot pa'nn reisi lor la. E se la ki, kan bannla pe dir, par exanp, mo pran seki minis Balgobin inn dir, li dir, be, ou kone, si ti ena enn problem lor safe, be, NOC Sidafrik ti pou kone. NOC Sidafrik pou gagn alarm si kab safe main la gagn issue. Pa dan lekipman ki Pa lor bann lezot link la, parski li bann minor. Par exanp, arive sa, enn ou bann link, enn ou bann kab, parey kouma lakaz kot nou, dan biro, kapav ki link la pa marse, oubien li drop pandan 2 minit, 1 minit, kapav arive. Me se pa sa alarm la ki NOC Sidafrik pou gagne. Li pou gagn alarm inikman si ena enn gro koupir. Me sa bann ti koupir la, se alarm la nou, nou pou gagne, Mauritius Telecom pou gagne. Wi. Me lor sa bann ti link la, li posib fer data capture lor la. Aster, si ou al lor prosin slide, mo montre ou ki'nn arive. Alor, zot inn sey enn premie kou, pa'nn marse. Deziem kou, zot pran enn deziem port, apel sa enn monitoring port, lor touzour sa lekipman la. Bannla brans zot computer, zot sey gete si trafik la, zot pe kapav pull trafik la, mirror trafik la lor zot laptop, e li pa marse. E se la ki, la, bannla inn vinn dir ou, alor, tousala ankor lor safe la. Lerla, ena enn bout ki bannla vinn dir ou, zot inn koumans, kouma dir, sey fer enn damage control pou dir, ou kone, be sa se pou Mauritius Telecom sa. Nou, bannla kot ti al fer survey, pa ti pou safe sa. Trwaziem slide. Lerla, bannla rant kot ena sa bann link la. Ou pou trouve ena link 1, 2, 3, ziska N. Anfet, ena 47 link. Dan sa 47 link la, ena apepre 21 link ki kari tou trafik sortan e antran de Lil Moris. Ok? E la, zot pran enn kab, zot brans lor kote Alcatel, zot met enn computer ant, kouma mo ti pe explik ou taler la, ant ou ek Jean-Luc, e zot konekte lot kote. Sa ki arive, se ki trafik la, li kontigne, sof ki sa third party device la, li capture tou trafik pandan sa period la. E li pa neseserman zis 2 minit. 2 minit, se enn lexanp, parski letan ou branse, ou get tip de trafik, ou travay li, li kapav pran ant 2 a 10, 12, 15 minit. Me data capture la, limem, li kapav bizin zis 2, 3 minit, parski ou imazinn sa volim trafik antie Lil Moris la. Alor, li konsekan. Alor, se sa, pou explik enn tipe teknikman, mo espere sa inn Sa linstalasion ki finn montre nou, donk, a lekran, kot, donk, finn ena sa intersepsion avek enn ordinater, lor sa de pwin la. Eski kapav, kan inn instal sa, ena bann malware ou bann viris ki rantre, ki kapav touzour a distans get seki pe pase? Non, ou pou bizin instal kiksoz lor sa, swa sa lekipman kote gos la, swa sa lekipman kote drwat la. Setadir, si ou ena enn computer, mo donn enn lexanp. Si mwa, mo ena enn computer, mo ena enn computer, si mo instal enn USB kot ou, wi, mo kapav. Mo instal enn lozisiel kot ou. Me la, li pa'nn instal lor la, li. Li rant dan kab la omilie nou. Setadir, li pe zis capture, li pa pe pouse la, li. Wi. Enn kestion inportan ki res poze. Kestion la bien sinp, Sherry Singh. Kifer bannla inn fer data capture? Kouma ou trouve, mo pena moustas, mo pa misie moustas, mwa, mo pa kapav reponn ou exakteman kouma, me mo kapav reponn ou lor seki bannla ti pe dir. Bannla inn dir ki pou bann rezon de, zot anvi instal kiksoz pou lasekirite, et cetera, pou lefitir. Sof ki pena okenn kad pou sa. Alor, mwa osi, mo bizin dir an kreol, mo pa'nn manz sa boul la, parski bizin enn kad pou sa, bizin enn zafer ki ou vinn fer. Me se vre ki lakestion de sekirite nasional. Parey kouma misie Radhakissoon fek explike, right? Par exanp, ena enn kad pou blok bann child porn sites, sipa bann lezot sit, et cetera. Sa, nou gagn bann direktiv depi regilater pou blok sa. Wi, se sa. Sa, nou gagn drwa fer. Bizin pas par l'ICTA, li dir. Exakteman. Wi, ou sa, enn judge's order. Exakteman. Wi. E ou konfirme sa de zafer la pa'nn fer? Non, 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 pena okenn dokiman. A ou konesans, pena okenn issue de sekirite nasional, terorism, whatever, dan sa sans la, ki finn motiv fer sa? Mwa, personelman, mo pa trouve, parski si ti ena, premierman, li ti bizin enn kestioner ki boukou pli detaye pou konpran ki pe arive, ki pa pe arive, right? Sa se premie zafer. Deziem, kan nou pe koz sekirite nasional, ankor enn fwa, kan nou pe enn term larz, parey kouma nou dir survey. Me li ve dir boukou zafer, hein. Alor, kan nou koz sekirite nasional, eski nou pe dir ti ena enn problem fizikman laba, atansion, kikenn vinn met enn bom, atansion, li kapav eklat plas la, oubien nou pe dir ki ena enn problem de breach data? Si ena enn breach data, par exanp, Ou pa neseser vinn konekte ant sa de laparey la. Ou rant lor nou bann lekipman, atraver ou check, lekipman, exactement, ou verifie e kont-verifie tou seki pe pase. Parski sa li nou lekipman. Lerla, ou pa gagn kominikasion, ou pa dekripte kominikasion kan nou fer sa. Par exanp, Mauritius Telecom. Nou pa trouv kominikasion ki pe pase, nou trouv volim kominikasion ki pe pase. E se sa ki Misie Soomaly osi ti pe explike, se bann data packet sa. Setadir nou pa trouv, fode ou dekripte li pou gagn lesans sa. Alor, si ou ti ena pou intervenir, pou dir ki, ah, demin kapav ena bann zafer, ou intervenir atraver nou, nou NOC, nou bann ekipman, pou dir, ale, right, nou gete si pa ou bien proteze, si pa pena enn leakage, pena sesi, sela. Ou pa brans enn lekipman an de. Sa ou pa fer sa. Voilà, mo krwar nou fer le tour de la kestion, nou gagn ekleraz teknik e legal. Apartir de la, Sherry Singh, be, ki konklizion ou tire apartir de seki noumem nou montre ou, apartir de seki oumem ou kone, e apartir de seki nou bann invite lor Zoom finn dir? Pou mwa, li kler, Nawaz, mo pe dir li klerman, mo eskiz mwa si paret ki li enn deklarasion politik, me pou mwa, se enn kestion de prinsip avan tou. Pou mwa, Premie Minis, linn indwir leparlman an erer plizier fwa, linn koz manti lepep, linn donn akse, linn donn instriksion, donn akse a bann third party pou rant dan restricted zone, ki li pa ti ena drwa pou fer parski pa swiv okenn prosedir. E le pli grav pou mwa, se ki linn donn akse a enn third party pou fer intersepsion ou capture data, ki pou mwa, li mo lopinion, ve dir ki kanmem linn trair lepei e lepep. Parski pena okenn kad ki permet fer sa. Me mintnan pou ou, ki ou fer, what next? Donk la ou pe fer ale vini CCID, ki ou pou fer mintnan ou? Ki ou bann prosenn etap? Mwa, mo toultan koeran dan sa ki mo dir. Mo prosenn etap, mo premie etap, sete ki mo fer lepep kone e fer lepiblik kone pou ki nou, li vinn safe. Koumsa, nou sekiriz nou pou ki demin sa pa arive. Ena ase dimoun kone ek tou dimoun pou inpe pli per ek pou fer enn zafer ki fode pa fer. Mo deziem letap, mo ti dir ki, ou kone, bann dimoun kouma mwa, nou souvan dan enn zone de konfor, e ena boukou Morisien dan sa sitiasion la. Kan mo dir konfor, ve dir ki personn pa anvi rod lamerdman, personn pa anvi, nou pa satisfe, nou kone lepep pe soufer, nou kone ki lavenir pe paret difisil e ki, kouma dir, pa pe pran desizion ki bizin, nou bizin pli dinamik, nou bizin fer bann zafer otreman. Me nou tou pe asize, nou pa pe fer nanye. Se akoz sa ki mo'nn dir, mwa, mo'nn pran enn desizion ki kan mo pou al lager, ariv seki ariv, si I will fight, mo pou bizin fight pou pei, mo pou desann avan pou zwenn e konpran sa ki lepep anvi. Enn fwa mo konpran sa ki lepep anvi, mo donn enn sinp lexanp e mo pratik lor la. Si lepep pa anvi, li happy, li trouve ki bon, ok, be, pena problem. Me la, mo al fer otr soz, mo dir ou fransman. E for probab mo pou parti, mo pa pou. Parski le 1er zilie, ou ti dir ki ou pou lev enn tsunami, Premie Minis pe dir, bann vag mem pa pe trouve. Wi, sa, bon, kom dabitid, biensir, zot pran sa ki mo'nn dir dan enn lot fason. Premierman, mwa, mo pa'nn dir ki mo bann deklarasion pou lev enn tsunami. Sa ki mo'nn dir, se ki si lepep anvi enn sanzman, la mo pou ed lev enn tsunami. E les mo dir ou enn lot zafer ankor. Si ena enn politisien ki pa kone ki enn tsunami inn pare deor la, vomie li sanz metie, vomie al fer enn lot zafer. Ena enn tsunami inn fini pare deor. Alor, se zis enn kestion letan. Si zot pa trouv li, be, sa, mo pa kapav fer nanye. Sherry Singh, pe pa poz enn kestion. Ou finn koz lafer de sniffing, donk zordi avek seki nou finn montre, nou bann exper pe vinn dir ki finn ena sniffing. Eski ena kiksoz ki ou finn aksepte fer? Mo le dir bien, eski ena kiksoz ki ou finn aksepte fer, sasan mem ki pa ti bizin fer li e ki ou regrete zordi? Non, mo pa regrete, parski kouma mo dir ou, ti enn desizion. Non, eski ena kiksoz ki'nn fors ou fer, ki ou'nn aksepte fer alepok e ki zordi ou regrete? Non, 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 non. Se apart sa sniffing la, wi, apart sniffing. Non, non, non. Zame dan Mauritius Telecom. Sa, ou pe dir nou, seki ou pa'nn refiz fer. Sa, ou kapav, sa, mo'nn dir li depi, ankor enn fwa, mo krwar ti dan premie interview mem sa, mo ti dir sa, enn zafer. Parski ena boukou zafer, ena fwa dir, pa mo kapav ralanti, et cetera. Les mo dir ou enn zafer, hein. Lakwizinn zame pa'nn kontan mwa, bann adviser PMO zame pa'nn kontan mwa, parski mwa, mo pa al fer zafer ki pa bizin fer. Kan inn dir mwa ralanti internet, kan ti ena bann emeute, pa emeute, anfin, ti ena bann sertenn problem dan sertenn landrwa, mo'nn refize. Ou konpran? Kan enn adviser PMO, li telefonn mwa, li dir mwa, to pa kapav ralanti internet, me pa enn volim sa mo kapav ralanti. E zame mo pou fer enn zafer ki pa bizin. Alor, ke se swa ou otr soz, me mo ti ena enn sans, mo kapav dir ou enn zafer. Parski tou dimoun konn mo karakter, pa tou dimoun ki kapav telefonn mwa pou dir mwa fer ninport kwa. Se inikman le Premie Minis. Mo ekout tou dimoun, me zot kone ki mo pa pou fer ninport kwa. So, mo pa ti tre popiler dan sa sans la avek lakwizinn. E sa, li verifiab sa, ou ena ase kontak, ou ena ase kontak dan tou sa bann sfer la pou kone. Donk, ou ti prezante kom enpe le chef. Sa, se lapres ki, dayer, si zot prezant mwa kouma top chef, mo remersie zot, ki mo pou fer, mo ti enn top chef. Zordi mo somer, me le trik, se ki dan politik, li normal ki ou gagn. Enn somer bien ris. Dore. Non, ris, non, me ris an term de, petet, mo bann amitie ek mo bann konviksion. Me tou sa, se enn blow up, ou kone, bann dimoun vini dir, e se sa ki mo pa konpran, sak fwa li vinn lor plato, ena enn limit pou tout soz. Se pou vini pou dir, be vwala, li'nn fer sa, li'nn fer sa, li'nn fer sa, get sa. Ena bann institision, si ena kiksoz, al fer li. Zordi, mo mem dir, get sa, gouvernman, ou kone, ou bizin kone, ou bizin okouran. Ena tout enn masinri ki kont mwa. E mwa, zis mo tousel, mwa. Alor, li posib ki demin, bannla resi fer kiksoz. Me pou mwa, sa ki ariv mwa, li segonder. Mo dir ou ki kan ou ena enn konviksion, si ou ena enn konviksion, konsekans la pa grav. Mem enn arestasion? Be wi, be si, tou, kone ki tou dan zot lame. Ki li zistifie ou pa, si li arive, li arive. Me mo pa anvi pas pou enn viktim. Si li arive, li arive. Mo pa anvi pas, kouma dir, be, ou kone ki lapolis pou fer, pa pou fer. Se pa korek non pli. Me mo pre pou ninport kwa. Zot trouve, mo datak e mo pou fer sa ki mo bizin fer. Sherry Singh, ou anvi vinn Premie Minis? Pa zis Premie Minis, ni minis, ni Premie Minis, ti zame dan mo lanbision. Me mo ti reponn sa kestion la osi avek ou, se ki zordi, mo pe redir, nou tou dan enn zone de konfor. Kikenn must take the lead. Kikenn bizin fer la. Mo pe dir, prosenn zenerasion, ena bann leaders, bien sir, e zot kontribision li inportan, ena bann leaders ki deza prezan sur la plas. Me li inportan ki bann zenn, ek bann zenn profesionel, ek bann lezot dimoun ki anvi ede, zot vinn de lavan. Personn pa vinn de lavan. Mo nek pran enn lexanp, Nawaz. Dan 7 an ki mo'nn Mauritius Telecom, zame mo pa'nn trouv enn CEO atake otan. De tou par. Alor, e si ou al get mo bilan, e sa se pa mwa ki pe koze, ou kapav demann, ke se swa le Franse, ke se swa bann direkter franse, ke se swa lindistri, si ou al dan Lafrik di Sid, Mauritius Telecom enn ti konpagni sa, Mauritius Telecom enn referans. Mo pa anvi koz lor mwa, sa ou vomie al demann dimoun ki mo ete, mo pa ete, pou gagn otan award, pou fer sa ki ena pou fer, et cetera. Zis pou dir ou ki enn dimoun ki perform otan bien, malerezman, inn et otan atake. Me ki profesionel pou anvi vinn travay la? Ki zenn ou panse anvi travay dan Moris? Ou sikse fer de zalou? Petet se sa, mo pa kone ki rezon ete, petet se le sistem, me mo panse ki inn ler pou evolie. Setadir ki nou pou bizin koumans amenn enpe plis de retenu e ki nou pa dekouraz nou bann zenn pou fer. Si kikenn pe fer enn fot, si kikenn pe fote, bien sir. Me leres, se zis, ou kone ki mo dir ou, se pa ena kes kont mwa. Mwa ki'nn met kes. Mwa ki'nn met kes kont bann alegasion ki'nn fer. Ou pa al lor radio, vini, ou dir, be kone, li'nn fer, sipa Sherrygate, sipa ki ou'nn fer, ou vini, ou nek dir sa. Me tou dimoun ki atake. E dayer, se akoz sa ki mo dir ki kan mo ti vinn lor emision la, la mo gagn problem, parski mo ti bizin defann mo repitasion, sa mo pa'nn defann, parski mo pa enn politisien. Dakor, bon, tou sa nou gagn lokazion revinn lor la, nou res focus lor nou, donk, nou tem prinsipal se swar, donk, laverite sur Baie Jacotet. Zot finn pran konesans de plizier soz, bann documentary evidence, e zot finn gagn lekleraz de nou bann exper, e zot finn gagn tou bann explikasion. Pou konklir, le mot de la fin, Sherry Singh? Avan le mot de la fin, mo bizin dir le mot de la fin de premie kestion ki ou'nn poze. Se eski mo pou fer politik oubien si mo pou vinn kiksoz. Mo dir ou, mo pou desann, mo pou ekout piblik, e si bizin fer sa ki bizin fer, mo pou fer li. Me se piblik ki pou dikte ki mo bizin fer ou pa. Lapolis osi pou dikte si ou pa aret ou antretan. Si aret mwa, be, li pa fer okenn diferans. Fode charge, fode demin mo convicted. Parski I'm guilty unless proved otherwise. I'm not guilty, c'est-à-dire, I'm innocent unless, Ouais, me sur tout set afer de Baie Jacotet, donk ou panse pou le mintnan, le dosie est clos, nou fini. Le dosie n'est pas clos, enn zour pou ena bizin investigation, me pa sa, se la ou pe trouv enn investigation indepandan pou pase la ou. Me le mot de la fin, si mo ena pou koz lor le mot de la fin, mo ti pou dir ki le 1er zilye, mo ti demar mo bann denonsiasion lor plato. Mo remersie ou ek ou lekip boukou, ek tou bann zournalis, le piblik ki'nn donn mwa boukou sipor, parski mo tousel, ek le piblik ki'nn donn mwa enormeman de sipor. Ek apre 3 semenn, enn gran mersi ki ou mem, ou lor plato, ou'nn vinn devwal bann prev ki bizin. Alor pou mwa, li kler ki sannla ki'nn koz manti, e li kler ki sannla ki bizin demisione, e kouma bann avoka dir, I rest my case. Mersi boukou, Sherry Singh. Mersi, Jean-Luc Emile. Mersi egalman a Alkiz Ramdin, ki finn ed nou an koulis. Ben vwala, donk, Radio Plus finn prezant zot bann nouvo eleman seswar e zot finn pran konesans de tou sa, zot finn ekout osi bann diferan intervenan. Mintnan, donk, c'est au public de juger, me li tre inportan mintnan ki, dans les jours à venir, nou gagn kanmem la version du Premier ministre ki retrouv li enn tipe dan enn sitiasion delikat, apre seki nou finn trouve e nou finn tande seswar. Donk, nou dir bann internot mersi boukou pou zot fidelite. Ils sont 104 000 en ce moment. Wi, e mo aprann ki nou gagn lao 100 000 de views. Alkiz pe dir mwa petet 111 000 an pik. Bon, c'est pas le nombre de views qui compte, mais c'est, donk, bann eleman ki nou prezant devan zot e bann ekleraz ki nou finn donn zot. Nou dir zot mersi, à la prochaine, bonswar e bon wikenn. Mersi.